Nyob zoo na, ntawm no yog uas ib qhov chaw uas kuv coj peb tuaj saib, kuv saib peb saib qhov chaw uas lawv muag cov tsheb na, qhov no cov tsheb uas 12,000 na, cov tsheb uas cov no cov tsheb lawv muag tawm na, no ib npawb xav khaus laus yog lawv muag tawm. Tsheb no ntau kawg nkaus, cov no lawv muag tawm tab sis cov no, cov no nws kuj muaj cov 12,000 11,000 tej thiab. Ntau, cov tsheb no tsis tsawg na, ntau kawg nkaus, lawv coj tuaj tso no ces neeg kuj yuav kawg nkaus thiab tsheb no na. Neeg kuj yuav kawg nkaus, kuj yuav tas li, cov tsheb no mas lawv kuj yuav kawg. Muaj cov tsheb thauj av los muaj ntau hom tsheb li na. Tsheb tsis muaj tag, pob nram no kuj yog tib si. Muaj ntau hom tsheb no, cov tsheb no tsis yog muaj tsawg, muaj ntau ntau hom. Ces los mus rau tom no, tom no thiab na. Cov no yog tib si na, ok, cov no yog tib si na. Yog txoj kev loj na, tsheb khiav zawm xwb. Cov no yog tib si na. Cov tsheb no nyob teb chaws Los Tsuas no ces lawv tso pawg lug no xwb, cov tsheb no kuj kim thiab na, cov tsheb no na. Cov tsheb no yog cov tsheb uas lawv kuj muaj nqis thiab na, cov tsheb no kuj muaj nqis thiab. Xws li yog tias yog yus yuav no ces tej zaum lawv kuj yuav muaj nqis li uas 20 lab ntawd. 20 lab ntawd na. Cov tsheb no tsheb tshiab na, cov no tsheb qub no tsheb tshiab na, tsheb tshiab. Tsheb tshiab no nej thiaj pom muaj tseem tshuav cov ntaub npog no, cov no mas lawv thiaj tias yog tsheb tshiab na. Tsheb no neeg yuav na, tsheb no mas tsis ntev xwb ces yeej tag nrho tag nrho lawm, tsheb neeg yuav na. Nws yog kuv coj tso no xwb ob hnub yig du lug du lug li os. Tsheb neeg yuav heev na, tsheb no thiab. Zaj no yog tib si na, zaj no na. Tib co tsheb tshiab xwb na, tshiab tag nrho xwb na. Leej twg xav yuav tsheb ces tuaj saib ntawm no na, ntawm no yog ib lub npaum li xav uas lawv muag cov tsheb no ntau kawg nkaus na. Tsheb no muag ntau kawg nkaus, tsheb no tsis yog tsawg, tsheb no ntau kawg na. Ntau kawg nkaus, leej twg xav yuav los kuj tuaj saib. Cov no tod kuj, cov no tod tam sim no lawv yuav tib hom no xwb na. Ob hnub ib yog uas kuj muaj hom tom no thiab. Ob hnub ib hom no, hom no, hom no, hom tom no. Ho cov nkaus li tam sim no lawv coj, ho muaj hom no, ho muaj hom no. Hom no, hom no yog cas lawv coj hom no ntau tshaj plaws na, hom no tod ces tib hom no nkaus tod na. Tib hom no nkaus xwb na. Ok. Muaj ntau hom tsheb os, tsis yog ib hom xwb. Muaj ntau hom tsheb na. Ib hom yog hom no. Cov no ib co tsheb tshiab xwb, cov no na, cov no sab hauv lawv tseem ua, cov tog zaum tseem qhwv ntaub no, cov no tseem qhwv yas na. Ok. Tsheb tshiab na. Xws li cov no yog cov uas, cov loj. Cov no thwb no yog, nws yog thwb tsheb loj no, thwb no kuj loj tsis tsawg thiab. Muaj ntau hom tsheb, tsis yog ib hom xwb na. Muaj ntau hom tsheb na. Ok. Muaj ntau hom tsheb. Cov no tshiab no, cov tsheb no tshiab os. Kuj muaj cov tsheb uas lawv twb caij lawm, kuj muaj cov uas tsis tau, lawv tsis tau caij li thiab no na. Cov tsheb no lawv coj los ntau heev. Cov tsheb no lawv coj los ntau kawg nkaus li na. Neeg yuav heev kawg nkaus thiab na, cov tsheb no coj los tso no ib ob hnub xwb ces neeg yuav tag nrho tag nrho li os. Cov me no kuj muaj thiab, cov me no kuj muaj ntau kawg, cov me no neeg kuj yuav kawg nkaus cov me na. Me kuj muaj cov neeg kuj yuav kawg nkaus tab sis feem ntau ces peb cov Hmoob tsis tshua pom tuaj. Tsheb no kuj muaj neeg kuj yuav thiab na, kuj yuav kawg nkaus thiab. Saib, kuv coj peb saib ib lwm no tias cov tsheb no ntau npaum li cas na, kwv tij sawv daws na. Ntau kawg cov tsheb na. Muaj hom zoo cas los muaj tas na cov tsheb na. Cov muaj tas ntau kawg nkaus no lawv kuj muag. Cov no ces yog tib co tsheb tshiab xwb. Tsheb no cov twg tias yus saib yog tias pom uas dab tsi ne uas muaj cov, tseem muaj cov ntaub no ces twb tias cov no cov tsheb tshiab. Cov tsheb tshiab, cov tsheb tshiab xwb. Ntau kawg nkaus na, leej twg xav yuav los tuaj xyuas na, cov tsheb no muaj ntau kawg na. Zaj no yog tag nrho na, tag nrho puag tom no na. Cov no yog tib co tsheb qis xwb cov no, tib co tsheb qis taub xwb. Zaj no pem ces twb cov tsheb qis tau, cov tsheb tiab tiab qis tau no. Ntau kawg nkaus na. Neeg yuav kawg thiab cov tsheb no na. Cov no neeg yuav tsis tshua npaum cov pem, cov pem neeg yuav tshaj. Leej twg xav yuav los tuaj saib na, tsheb ntau kawg. Lub no lawv kuj muaj chaw kho tib si thiab na. Zaj tom no tib si thiab, tej no yog tag nrho na, cov tsheb no ntau kawg, tsheb no tsis yog tsawg na, ntau kawg nkaus. Zaj no yog tag nrho na, zaj no na, zaj no yog tag nrho na. Leej twg xav yuav los tuaj saib na, cov nram no yog, thwj nram no yog thwj tsheb uas, dab tsi, thwj nram no yog thwj tsheb zoo no, thwj no thwj tsheb zoo no. Cov no yog tag nrho cov tib co tsheb tshiab xwb na, tsis muaj cov qub no, tib co tsheb tshiab uas tseem muaj uas dab tsi ntaub nyob sab hauv qhwv zoo dua rog tog zaum na. Tsheb tshiab tag nrho xwb zoo no na. Zoo nkauj thiab kuj zoo nkauj thiab. Leej twg nyiam los tuaj xyuas tuaj saib na, cov tsheb no zoo nkauj thiab na. Coj peb saib ib lwm no ces peb yuav los saib li no xwb na kwv tij sawv daws na, leej twg nyiam los tuaj xyuas tuaj saib thiab. Tsheb ntau kawg nkaus na, lub no lub xum no lub npaum li xav no kuj yog lub lawv tso tsheb ntau kawg nkaus no ces kwv tij tsa Hmoob uas nej nyob rau teb chaws tej los nej saib tias peb teb chaws no ne, lawv chaw muag tsheb zoo cas no na. Es kuv coj peb los saib no xwb, peb mam sib ntsib dua rau lwm video tshiab na. Noj qab nyob zoo nej cov niam txiv sawv daws txhua leej txhua tus tib si thiab ua tsaug uas nej cov tuaj txhawb nqa kuv thiab na. Kuv coj nej los saib tej tsheb no li no xwb. Peb mam sib ntsib dua rau lwm video tshiab. Sib ntsib dua na ib tsoom kwv tij sawv daws na. Thov kom peb Hmoob nyob qhov twg los peb sawv daws tau txais txhua yam zoo, peb mam li sib ntsib dua rau lwm video tshiab na. Yog leej twg nyob teb chaws Los Tsuas no twg xav yuav tsheb no los ho tuaj xyuas na, tsheb kuj ntau kawg nkaus thiab na. Peb mam li sib ntsib dua rau lwm video tshiab, noj qab nyob zoo sawv daws. Sib ntsib dua na.